a te e me vai buona vita ma che non so facci no è qui perché non sai muoviti no che devo fare la fotografia ora sai che non vuoi camminare qui vai a te vai a te che è colpato no basta basta che si scoppia eh che mi fa? bella eh? si può vedere? si può vedere eh non ti vedo non stai qui no eh perché qua tu scuri fa ancora quella raccunchiata eh si parte eh non c'è niente non ci è nato poco ok bravi eh vai vai vai